Fokotuʻutuʻu ʻa e maama maʻa e māʻoniʻoni, mo e fiefia maʻa e loto taʻemikoʻi. ʻE, mou fiefia ʻia Sihova, ʻa e kau angatonu, ʻo mālōlō hono ongoongo toputapu. Ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie, nofoʻia homau ngaahi loto mo homau ngaahi ʻatamai. Mau tali hoʻo folofola, pea mo hoʻo ngaahi akonaki, ʻo maama ai homau loto mo homau ʻatamai, ʻo piki maʻu ai ʻemau tui mo ʻemau falala ki he ʻAfiona, he ʻaho hono kotoa ʻo ʻemau moʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻi he kamata ke tau lotu, ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he efiafi ni. ʻOku 365 himi, 365 ke tau hiva. ʻE, ke u leleo ʻave mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻE, ke u leleo ʻave mai, ke u hiva ʻaki muʻa, Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻoku ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kaunga. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻoku ʻikai hano ua. ʻOku ʻikai hano ua. hotau loto foʻi. ʻIo. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia. Moʻoni. Moʻoni. Veesi fakaʻosi, toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻio, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa. ʻIo. Ke lava hono hākeakiʻi ʻa siʻo fuʻu huafa. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa, ke lava hono hākeakiʻi ʻa siʻo fuʻu, ʻa siʻo fuʻu, ʻa siʻo fuʻu, ʻa siʻo fuʻu, ʻa siʻo fuʻu. Mo ka tapuaki ʻa e anga kovi, mei he anga kovi mo ʻene feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui ʻi hono Laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua, ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo e pesipesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e fakamolemole. ʻOku tau angatuku kiate ia. ʻOku ʻikai te tau kei taau. ʻOku ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. Fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Ka tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he Tamai, pea pehē kiate ia, ʻAlā Tamai, ʻoku ou fai angahala ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa fakamaau ʻi ho tamaioʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha moʻui taʻeteluhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ʻi ai kitautolu ʻi he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi. Ke ʻoua naʻa tau kangakanga ʻufiʻufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ʻi he anga vaivai mo e anga malu, mo e loto fakatomala mo talangofua. Koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻoku fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e anga vaivai. Ke mou muimui kiate au. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. Kuo mau ʻalu noa pē ʻo afe mei he ngaahi hala ʻo e masiʻi pē. Moloaifolau ʻa e muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻa homau loto. Kuo mau maumauʻi hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Pea ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala kuo aʻusia. Ka ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu kau angahala kuo aʻusia. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko hoʻo ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ka ke tuku mai ʻa e tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Tuku mai ʻa e tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongo lelei ai ho huafa tapu. ʻĒmeni. Ke ongoongo lelei ho huafa tapu. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ai ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala, ʻa ia kuo mau fai kuo mau vaivai. ʻOku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hōhōʻia ai ho finangalo. Pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui. Ke faifai ke mau ʻosi ʻi he fiefia taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu 97 e ngaahi Saame, tau lau pē ʻi he founga angamaheni. Saame 97. Kuo tui ʻa Sihova ke hākahaka ʻa māmani, ke fuʻu fiefia ai ʻa e ʻū motu lahi. ʻOku kāpui ia. ʻOku fakamelomelo kiate ia ha afi, ʻo keina ʻi he potu kotoa pē hono ngaahi fili. Fakamaama ʻa māmani ʻe hono ngaahi fila. Naʻe sio ki ai ʻa e fonua ʻo vivisia. Naʻe ʻomai ʻa e ngaahi moʻunga hangē ko e uākisi ʻi he fotu mai ʻa Sihova, ʻi he fotu mai ʻa e ʻEiki ʻo māmani kotoa. Kuo fakahā ʻe he ngaahi langi ʻene fai māʻoniʻoni, pea kuo mamata ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ki hono lāngilangi. Kuo mā ʻa e kau tauhi ʻīmisi, ʻa kinautolu ʻoku pōlepole ʻi he ngaahi ʻaitoli. Kuo foʻohifo ʻi hona ʻaona ʻa e ngaahi ʻotua kotoa. Naʻe fanongo ki ai ʻa Saione, fuʻu fiekaia. Pea hākahaka ʻa e kaitaahi lesi Siuta, koeʻuhi ko hoʻo ngaahi fakamaau, ʻe Sihova. He ko koe Sihova, ʻoku ke taupeʻupe atu ʻi he ngaahi fonua, ʻoku ke māʻolunganoa he ngaahi ʻotua kotoa. Fehiʻa ke kovi ʻa kimoutolu ʻoku ʻofa kia Sihova, he ʻoku ne tauhi ʻa e moʻui ʻa hono ʻofaʻanga. ʻOku ne hamusi kinautolu mei he nima ʻo e kau angahala. Kuo tūtuuʻi ʻa e maama maʻa e māʻoniʻoni, mo e fiefia maʻa e loto taʻepikoʻi. Mou fiefia ʻia Sihova, ʻa e kau angatonu, fakamālōʻia hono ongoongo toputapu. ʻĒmeni. Ua ke lava tautolu ʻi he ngāueʻanga ʻo e ʻEiki. Ua ia ʻi he Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 16 vahe, 16 veesi ki hono 34. Ngāue vahe 16, veesi 16 ki he 34. Mou kātaki pē, ʻoku ou lave lōloa e lēsoni. ʻOku ou ʻamu pē ke lau, he ʻoku meimei fakamamafa e malanga ʻo e Ngāue vahe 16, veesi 16 ki he 34. ʻOku pehē ni e lau ʻa e folofola. Pea ko eni, lolotonga ʻemau ʻalu atu ki he lotu, mo e fakafetaulaki mai ʻa e kaunanga, ʻa ia naʻe ui sino ai ʻa Faʻahi Kehe Tonga Sisi. Pea naʻe lahi ʻa e koloa naʻe maʻu ʻe he kakai naʻe ʻonautolu ia ʻi he ʻEiki Pite. Pea faʻa toupili ʻa e fefine ko ia kia Paula mo kimautolu, mo ne kalanga ʻo pehē: Ko e kau sianaki, ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua Toputapu. Pea ko e faʻahinga ʻoku fakahā kiate kinautolu ʻa e hala ki he fakamoʻui. Pea naʻa ne fai pehē ʻo ʻaho lahi. Pea mamahi ʻa Paula, ʻo ne tafoki ʻo lea ki he faʻahi kehe: Ko ʻeku tala atu eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke ke hū mai mei he fefine. Pea ne hū atu ʻi he taimi ko ia. Pea ko e kakai naʻe ʻo nautolu ʻa e fefine ʻi heʻenau vakai kuo ʻalu mo e faʻahi kehe ʻenau ʻamanaki maʻu koloa. Naʻa nau puke ʻa Paula mo Sailosi ʻo toho ki he malaʻe faitau, ko e ʻave ki he houʻeiki. Naʻa nau taki kinaua ki he ongo ʻeikitau ʻo nau pehē, Ko e ongo siana ni, ʻoku na veuveuki lahi ʻetau kolo, ka ko e ongo Siu. Pea ʻoku na enginaki ʻaki ʻa e ngaahi anga ʻoku ʻikai ngofua kiate kitautolu ke fanongo ki ai, ʻumaʻā ke fai, he ko e kau Loma. Pea naʻe kau ʻa e kakai ʻi hona tautea. Pea hā e takai hona kofu ʻe he houʻeikitau, ʻo fekau ke haha. Pea hili ʻenau haha kinaua ʻo lahi, naʻa nau ʻi kinaua ki he pilīsone, ʻo nau fekau ki he seila ke tauhi kinaua maʻu. Ka ko e tangata ko ia ʻi heʻene maʻu ha tuʻutuʻuni pehē, naʻa ne lī kinaua ki he loki lotoloto, ʻo ne fakamaʻu hona vaʻe ki he ʻakau. Ka ʻi he tuʻuapō, naʻe hiva fakamālō ki he ʻOtua ʻa Paula mo Sailosi, ko e fai ʻena lotu. Pea naʻe fakafanongo kiate kinaua ʻa e kau pōpula. Pea fokifā naʻe hoko mai ʻa e mofuike, naʻe kehe hono lahi, he naʻe lulululu ʻa e tuʻunga pilīsone, pea matangaki leva ʻa e ngaahi matapā kotoa pē. Pea vete ʻa e kī ʻo e kakai kotoa pē. Pea ʻi he ʻā leva ʻa e seila ʻo ne vakai kuo matangaki ʻa e ngaahi matapā ʻo e pilīsone, naʻa ne unuhi ʻa e heletā ʻo ne fai ke tāmateʻi ia. Ko ʻene mahalo kuo feholaki e kau pōpula. Ka ka kalanga leʻo lahi ʻa Paula ʻo ne pehē, ʻOua te ke fai ha kovi kiate koe, he ʻoku mau kei kakato. Pea tala ʻe ia ke ʻomi ha ngaahi maama, ʻo ne ʻoho fakaloloa mai, ʻo ne hinga tetetete atu ʻi he ʻao ʻo Paula mo Sailosi. Pea ne ʻomi kinaua ki tuʻa ʻo ne pehē, Houʻeiki, ko e hā e meʻa ke fai kau moʻui? Pea na pehē, Tui falala ni ki he ʻEiki ko Sīsū, pea te ke moʻui, ʻa koe mo ho fale. Pea na lea kiate ia ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia mo e kakai kotoa pē ʻo hono ʻapi. Pea ne ʻave kinaua ʻi he feituʻu ko ia, ʻo ne tafitafi hona ngaahi lavea, pea ne papitaiso leva ʻa ia mo kinautolu kotoa pē naʻe ʻiate ia. Naʻa ne ʻohake foki kinaua ki hona fale, ʻo ne teuteu haʻana meʻatokoni. Pea ne nēkeneka koeʻuhi kuo hoko ʻa e lotu ki he ʻOtua ʻo fakafāmili kātoa. ʻĒmeni. Fanongo ki he meʻa ʻe hua mai ē. Ka ke te tā. Mālō. Mālō ki he faiva, ʻomai ʻetau hiva. Ko e tō malahi ʻetau malanga. ʻI he talanoa. Mālie e punake naʻa ne fai. Mālō. Lēsoni pea mei he hono ua ʻe lau maʻatautolu ki he malanga ʻa e ʻEiki. Meʻa Fakahā ʻa Sione, vahe 22, veesi ʻuluaki, veesi 12 mo e 14, hiki mei ai ki he 16 mo e 17, 20 mo e 21. Fakahā vahe 22, veesi 12 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē ni lau ʻa e folofola. Vakai, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, pea ʻoku ʻalu mo au ʻeku totongi ke ʻatu ki he tangata taki ʻaho, ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e ʻuluaki mo e kimui, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu, koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ki he kolo. Veesi 16 mo e 17. Ko au Sīsū, kuo u fekauʻi ʻeku ʻāngelo ke fakapapau kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he ngaahi siasi. Ko au ko e huli mo e hako ʻo Tēvita, ko e fetuʻu ngingila, ko e fetuʻu pongipongi, pea ko e Laumālie mo e Taʻahine ʻoku na pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku ne fanongo, ke ne pehē, Haʻu. Pea ko ia ʻoku fieinua, ke ne haʻu. Pea ko ia ʻoku ne loto ki ai, ke ne toʻo ʻa e taʻetotongi ʻa e vai ola. Veesi 20 mo e 21. Ko ia ʻoku ne fakapapau ʻa e ngaahi meʻa ni ʻoku ne pehē, ʻIo, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. ʻĒmeni. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ki he kakai lotu ia. ʻĒmeni. Ko e lēsoni lau mei he Kosipeli maʻa e ngāueʻanga ʻo e fefine. ʻOku ʻi ai e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione, 17 ʻo e vahe, veesi 20 ki he 26. Sione vahe 17, veesi 20 ki he 26. ʻOku pehē ni lau ʻa e folofola. Ka ʻoku ʻikai ko kinautolu ni pē ʻoku kau ki ai ʻeku kole, ka ʻoku kau foki kiate kinautolu ʻoku tui pīkitai kiate au, ko e meʻa ʻi heʻenau maama. Ko ʻeku kole ke nau taha pē ʻa kinautolu ni kotoa pē, hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻa e Tamai, mo au ʻiate koe, ke pehē foki ʻenau ʻiate kitaua. Koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻe fekauʻi mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Pea ko e lāngilangi kuo ke tuku mai kiate au, kuo u tuku ia kiate kinautolu, ke nau taha ʻo hangē ʻoku ta taha. Ko au ʻiate kinautolu, mo koe ʻiate au. Koeʻuhi ke fakahaohaoa ʻa kinautolu, ka nau taha. Koeʻuhi ke fai, pea ʻilo ʻe māmani naʻe fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Pea kuo ne ʻofa kiate kinautolu ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate au. ʻA e Tamai, ko e meʻa kuo ke foaki mai, ko hoku loto ki ai, ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke nau ʻi ai ʻa kinautolu foki mo au. Koeʻuhi ke nau siofia e lāngilangi ʻoʻoku, ʻa ia kuo ke foaki mai. He naʻa ke ʻofa kiate au mei he tanupou ʻa māmani. ʻE Tamai māʻoniʻoni, ko māmani foki naʻe ʻikai lavaʻi ʻa e ʻiloʻi ʻo hoʻo ʻAfio. Ka ko au, naʻa ku levaʻi hoʻo ʻiloʻi. Pea ko e tuʻunga meʻa ni, kuo nau lava ke ʻilo, ne fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Pea kuo u fakaʻilo kiate kinautolu ho huafa. ʻIo, te u fakaʻilo pē koeʻuhi ke ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa, kuo ke ʻofa ʻaki kiate au, pea ke ʻiate kinautolu foki mo au. ʻOku ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e lēsoni ʻoku lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e fefine. Ko hono ua e fuofua himi te tau toe hiva ai. Ko hono 629 himi. Hono 29. Ko e kare o meʻa ko e tau hiva. Lotu kāinga ʻo Uaifiu. Ko e ʻEiki ʻe tali hū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, ʻo mou kole ke fakaai. Lotu kāinga he meʻa kotoa, ko Sihova ʻe fanongoa. Faingofua pe faingataʻa. Lotu ai pē ʻo taʻekāvaka. Lotu kāinga taʻetūkua. Tui ai pē ki he ʻOtua. Kapau ʻe mole he meʻa kotoa, kae tuʻu maʻu ʻa e folofola. ʻO tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻetau lotolotonga. Tapu foki e potu toputapu ni. ʻOku fakatapui ke fai ai ʻetau fakameʻamanaki māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e puna houʻeiki. Tapu kia Putihuo. Mai Fale Matāpule. Tapu ki he faifekau. Toketā Kalesi Tauʻavikifua. Tama mo e fāmili. Tapu kia Faifekau Lavaka Malakai. Tama mo e fāmili. Tapu atu ki he hoa ʻo e faifekau. Lotu Palu. Tapu ki he Sētuata Mālōlō. Tama e Sekelitali ʻa e Siasi. Tapu foki ʻa Lātū. Tama Mele. ʻEiki Malaea. Siʻi kau faʻē ʻa e Siasi. Pea ʻe fakatapu ki heʻetau fānau. Mo e tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai e fakatapu. Talangata muʻa ʻiate au ʻo fai tuʻa atu. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa ʻoku talitali ai mei he ʻEiki ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e faifekau. Fakafetaʻi lahi ʻoku loto, ʻoku laumālie, ʻi he faingamālie, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻaki ʻi he houa fakakoloa. Mālō atu faifekau, mālō e kātaki. Taʻe pē ʻoku lahi taimi ia ke tau ngāue, ʻo fakamolemole ki koe, fakamolemole ki he siasi, ʻo ʻilo ne lahi ʻoku ʻi ai ke tau lotu, neongo ko e ngāue, ka ʻoku talanoa ki he faifekau, pea mo e fakalava ki he ua ne. ʻA e meʻa naʻe hoko, ʻosi pē ʻemau ʻi kātoanga ko ē ʻamautolu, naʻe toloi lōloa mei heʻetau kosi ʻa e fai, ʻa e mai ʻo sito ki ai. Pea naʻe talamai ʻe he faifekau ʻe malanga he Sāpate pē ko ia. ʻaʻana ke lava malanga. Koeʻuhi ʻoku ngāue. Pea naʻe ʻikai ke fai malanga. Ka naʻe kafo pē hoku loto. He naʻe pau ke fili he meʻa ē, ko e haʻu ʻo malanga, ko e nofo ngāue ʻo maʻu ha seni, ʻe tauhi ʻa e fānau. Ko e fua ʻa e talēniti ʻa e siasi. ʻOku fakafalala mai e fua. Naʻa ku ʻalu ʻo ngāue mo e loto taʻe. ʻOsi mei ai e Sāpate ʻe ua. Pea naʻe meʻa naʻe hoko e ngāue. Haʻu ngāue ʻaho Sāpate pea ʻoku ngāue ʻo ʻuli. Pea ʻoku mate mohe au mahalo ko e 12. ʻOku fakaku 2:30. ʻO vakai ki he meʻa faitā, naʻe ʻi ai ʻa e ongo tangata ʻe ua naʻa nau fakaava naʻe pā ko ē ʻi hala homau ʻalu ngāue. Pea naʻa hū ʻa naua he fale naʻe ʻi ava siʻisiʻi ʻa e matapā, naʻe matapā kalaati. ʻO tuʻu e taha ʻi tuʻa. Pea hū ange taha mo e meʻa fana. Ko e meʻa ko ē naʻe tuʻu ai masiʻi, ʻoku ou tokoto ʻo falala mai ki he holisi ko ia. Mau te pea mita ʻe taha. Pea afe ange e tama ki he loki ko ē naʻe tokoto ai. ʻOku toki tānaki ai, ʻoku toki sio pē ko e meʻa faitā. ʻOku ngahaha e meʻa, mahalo naʻe ngāue hoku vaʻe ʻo ia lolotonga e mohe. ʻO tau ia he puha ʻo ia e pelesitiki. ʻO ngahaha. Pea pehē he tama ia ʻoku ʻi ai ha taha ʻi ai. Pea toe lele pē ia ʻo hū ki tuʻa, ʻo lele lōua he ka te na meʻa lele ʻo ʻana. Pea ʻo haʻu ai pē ia ʻa e taha. ʻO tali ʻo koa, ʻo tali e loto tala. ʻA ko e loto. Ko e ngāue. ʻE ko e fakamolemole Jess. Tali ko e mata tau ko tuma, ko e seni mahina ʻe ua. Mo e lahi liʻaki pē ʻa e Sāpate. ʻOku fakapapau e liʻaki mo e Sāpate. Ka haʻu mai tau lotu. Fakamālō atu, ko e kau. ʻAi se ti lei, kau lavaki. Mālō atu atu, ʻe te mālō. Mālō hoʻomou lotua ʻetau ngāue. Malanga ia ko komi, ʻo e ʻaho ni, ʻe feʻunga pē ia ʻaneafi. ʻE ʻikai ke talanoa atu he lotu. Ka ko hono fakasino e lotu mo e ʻofa he ʻOtua naʻe fai ʻaneafi. ʻOku fakamālō atu hoʻomou lotu. Kamata ʻetau ngāue he taʻu ni. Mou meʻa pē ki ai. Heʻikai ke vave au fakamatala, māfana hoku loto. Neongo ʻi puputuʻu, ʻai ke ʻalu. He ʻoku ʻilo, ʻe hiki ʻo kava he mole. ʻOku tānaki mai pē ʻe he ʻEiki ha kakai lotu moʻoni. Ke mahino, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ha meʻa ʻe taha ki he māmani. Ko ʻetau meʻa pē fai ʻetau maʻu kau he lotu. Fai ʻetau meʻa taha. He ʻoku hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo tokonaki e meʻa kotoa. ʻOku ou fakamālō atu. Tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia ʻo e houa ni, he ʻoku māfana hoku loto mo hoku laumālie he sio meʻa fakaofo ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Katinuo, naʻe fai hono ʻānauaʻi ʻi Maʻananga ni, meimei maau. Kole ange ki he sekelitali, haʻu muʻa ki he tafaʻaki malanga. Ke lau atu ʻeku malanga ke fai ange haʻo fakafuofua. Lau taʻofi e fuʻu lōloa. ʻO ia ʻi he sai ke fakalelei. Pea naʻe hanga ʻe tānaki ki ai e peseti 15. ʻi he malanga. ʻOku ou kole fakamolemole atu siasi, fakameʻi ʻi lōloa. ʻA ia, pea ke lava ai ke tutuʻu. Ko e ʻamanaki mahuʻinga ʻa Sīsū he taʻeʻuhinga. ʻOku ou kole ke mou fakalelei pē homou loto. Ka tau nofo hifo ʻi falelotu ni. Tau feinga ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ʻi he fakamaʻalaʻala ʻa e fakau ko eni mo e lotu mahuʻinga naʻe fai ʻe Sīsū. ʻIloa mo e lotu fakatauʻaʻeiki. Ko e veesi malanga ʻoku ou toʻo pē, ʻomai pē haʻatau kiʻi poupou ʻi he efiafi ni. ʻOku hā pē ia he lēsoni naʻe lau. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione, 17 ʻo e vahe, pea ko hono 21 ʻo e veesi. ʻOku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Ko ʻeku kole, ke nau taha pē ʻa kinautolu ni kotoa pē. Hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻa e Tamai, mo au ʻiate koe. Ke pehē foki ʻenau taha ʻiate kitaua. Koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻe fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e kaveinga malanga ʻoku tau fakaʻosiʻosi ʻi he māhina ni, ke tau tali ʻa e tuʻutuʻuni foʻou. Koeʻuhi ke ne fai hotau liliu, pea tau fetauhiʻaki maʻu ai pē mo e ʻOtua, mo e kaungā fononga. Ko e kaveinga malanga kuo fotu, ʻe taki ki ai ʻetau tokanga, lotu kāinga he meʻa kotoa, tui ai pē ki he ʻOtua. Lotu kāinga he meʻa kotoa, tui ai pē ki he ʻOtua. Siasi, ko ʻetau taha, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau hoko ko ē ʻo kehekehe, ko e meʻa ʻoku fakamoʻui ʻe he ʻOtua. Ko hono fakatahaʻi ko ē ʻo e taha, mo e ua kehekehe, ke hoko ʻo taha. Ko e toe ngāue pē mo ia ia ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻeku ngāueʻaki ʻa e lea taha, pe unity, ʻi he fakahā malanga ni, ʻoku ou ʻuhinga ki he fakatahatahaʻi ʻo ha movetevete fakalaumālie. Ko ʻetau lēsoni malanga ʻoku talanoa ai ʻa Sione mātuʻaki mahino ʻi he lotu naʻe fai ʻe Sīsū. ʻE hangē ko ʻeku meaʻi, ʻiloa pē ia ko e lotu fakataulaʻeiki lahi. Ko e lotu eni ʻa Sīsū hili ʻa e Pāsova ʻa ē naʻe fai ʻi he loki ʻolunga, fakataha pē mo ʻene kau ākonga. ʻOku fakamatala mahino e talanoa, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻi ʻa e lotu ko ē naʻa ne akoʻaki, ʻaki haʻane toʻo ha taueli, pea mo ha kumete vai, pea ne fufulu e vaʻe ʻo ʻene kau ākonga. Pea ne folofola ange kiate kinautolu, he ʻoku ou tuku atu ha faʻifaʻitakiʻanga, koeʻuhi ke mou fai foki ʻo hangē ko ʻeku fai kiate kimoutolu. Hili ia, naʻe hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamāʻopoʻopo hono loto fale, ʻaki e lea ko ē naʻe malanga ai ʻa Faifekau Lavaka Malakai. Fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū e kau ako pea mo hono kāinga, ʻo tuku kiate kinautolu e tuʻutuʻuni foʻou, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu. ʻOsi ia, pea ne toki fai leva e lotu fakataulaʻeiki lahi. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakafekauʻaki, pea ne hanga, pea hangē ia ha hala fakakavakava ki ha taha pē ʻe tui, koeʻuhi ko e malanga ʻa ʻene kau ako. Ko ʻeku kole, ke nau taha pē ʻa kinautolu kotoa pē, hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻa e Tamai, mo au ʻiate koe. Ke pehē ʻenau ʻiate kitaua, koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻe fekau mai au ʻe hoʻo ʻAfio. Tau veesi malanga ai. Ko e fakakaukau ʻo e taha ʻi he fakamatala ʻa Sione, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ai ʻa e hanga ʻe Sīsū ʻo toutou ofongi mai ʻa e kiʻi kupuʻi lea mahuʻinga ko eni ke nau taha. He ʻoku ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai kāinga ʻa e tōʻonga moʻui ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻEiki ki ha kakai ke nau fanongo malanga, pea mei heʻene kau ako, ke nau taha. ʻOku mahuʻinga foki ke tau fakatokangaʻi. Naʻe hanga pē ʻe Sīsū ia ʻo ʻomi ʻa e faʻahinga, ʻa e sīpinga ʻo e taha ko ē ʻoku ne fiemaʻu. ʻO pehē ni, ʻo hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻAlā Tamai, mo au ʻiate koe, ke pehē foki ʻenau ʻiate kitaua. Ko e taha ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Sīsū. Ko ia ko e fakahinohino ko ē ki he taha ʻa e kakai tui, pe ko kitautolu kakai lotu, hono fai ʻe Sīsū, kuo pau ke tau mātuʻaki feinga ke fakakāinga ia mei he taha ʻa Sīsū mo e Tamai. He ʻikai, ʻe hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku mou meʻa ki ai, pe ʻoku mou mamata ki ai ʻo tau lahi. Motu atu ē, motu atu ē, mapaki atu ē, loto mamahi pē ʻe ha meʻa, nofo. Ko hoʻo ʻiate au, mo au ʻiate koe, ko e taha ia. Ke pehē foki ʻenau ʻiate kitaua. Koeʻuhi ke tui ʻa māmani, naʻe fekau mai au ʻe he ʻAfiona. Ko e fehuʻi leva, Siasi, tau fai e fehuʻi. ʻOku fakahaaʻi fēfē nai ʻe Sīsū ʻene ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate ia? ʻIo, ʻoku ou meʻa lelei ki he lēsoni, naʻe fakahaaʻi ʻe Sīsū ʻaki ʻene fakamahino ʻa e huafa ʻo e Tamai ki he kakai kotoa pē naʻe tuku kiate ia ʻe he Tamai ʻi māmani. Kau ai koe, pea mo au. Ko e taumuʻa ko ē ʻo e taha ʻoku hūfia ʻe Sīsū. Taumuʻa ko ē ʻo e taha naʻe hūfia ʻe Sīsū ʻi he lotu fakataulaʻeiki lahi. Koeʻuhi ke aʻusia ai ʻe māmani, ke aʻusia ai ʻe koe pea mo au ʻa e moʻui taʻengata. He ko e moʻui taʻengata ʻi he lau ʻa Sīsū, ko e fai ke ʻilo ʻa e Tamai. Ko ia ʻa e ʻOtua moʻoni pē taha, pea mo Sīsū naʻa ne fekau mai ia ko e Mīsaia. ʻA ia ko e moʻui taʻengata kāinga, ko e tui ki he ʻOtua ʻia Sīsū. ʻOku te tau fehuʻi, lolotonga ʻetau kau ko eni ʻi he lotu. Pe lava ke tui mai ha taha heʻetau tōʻonga moʻui. ʻA ko ʻetau tōʻonga moʻui fakaʻaho. Tau ʻomi pē ke ofi he siasi. Anga ʻetau nofo he siasi. Anga ʻetau tauhi hotau vā mo e faifekau. Anga ʻetau tauhi hotau vā pea mo ʻetau kaungālotu. Tau fakafuofua pē kāinga, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku ʻa e meʻangāue ʻo e konisēnisi heʻetau moʻui. Kapau lahilahi ke fakatupu maumau, ʻoku totonu ke fakatonutonu ʻa e ʻuhinga ʻete kau ki he lotu. Ko e fehuʻi ʻe taha, ʻe anga fēfē hano aʻusia ʻe ha taha ʻa e tui kia Sīsū pea mo e moʻui taʻengata, ʻo kapau naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai ʻa e huafa ʻo e Tamai? He ko e huafa ko ia, ko ia e tahaʻanga ʻo Sīsū pea mo e Tamai. Ko ʻene fakahā mahino kiate ia ʻa e huafa ko ia. Ko ia kāinga, ko e faʻahinga taha ia ʻoku fakaʻamu ʻa Sīsū ke aʻusia ʻe ha kakai pē te nau tui ʻi he malangaʻi ʻo ʻene folofola ʻe he kau ākonga, pea mo malangaʻi ʻe kitautolu kakai lotu. Ka mahino ʻa e huafa ko ia, pea ʻoku natula pehē ni leva e lotu ʻa e tangata mo e fefine tui. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Ko e lotu, pe ko ʻetau kau he lotu, pau ai e matapā ia. Ko e lotu, ko e ngāue e siasi. ʻOku fakahoko ʻa e ngaahi meʻa fakamanavahē, he anga ʻetau nofo. Ko e meʻa fakahā fakatahataha kitautolu. Neongo ʻetau kehekehe. Kapau naʻa mou manatu ki he meʻa ko ē naʻe hoko he taua, pā ko ē taua māhanga. ʻOku mahino ʻaupito ia kiate kimoutolu. ʻA ia ko e tuku e faʻahi fakapolitikale lalahi ʻo e fonua ni, Temokalati mo e Lepapulika. ʻOku ʻikai ke na lava naua ngāue fakataha. ʻOku na kē pē naua, tatau pē mo Tonga. ʻOku kē pē PTOA ia mo e faʻahi ui ke tū. ʻOku ʻikai ke na kauhala ke tatau naua he. Ka ko e taimi naʻe pā ai e tau māhanga, naʻe ʻikai ke toe fai ha tipeiti ia, naʻe ʻikai ke fai ha pāloti. Naʻe ʻotomētiki pē ʻa e loto taha ʻa e Temokalati ia mo e Republican, kuo pau ke tauʻi e tautoitoi. Pea kuo pau ke kopi pē ʻa ʻOsama bin Laden ʻe maʻu. Pea ʻoku hangē ko e meʻa ia, naʻe kopi pē ʻa ʻAmelika, mai naʻe toe maʻu pē ngaahi tau. Ko e talanoa ki ai, ʻoku faʻa hoko e ngaahi meʻa pehē, ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa e kehekehe. Tatau pē mo e tau, vai pē ʻoku puke ha kiʻi tamasiʻi ʻo fakatātā, he kalitsa. Pea tau loto taha ke tau tokoni fakapaʻanga. Neongo ʻetau kehekehe, neongo ai pē haʻo fehiʻa ki he faʻē, ko e tamai ʻa e tokotaha ko ia. Ko e taimi pē ʻoku hoko ai e faingataʻa pehē, ʻoku ne hanga leva ia ʻo lolo e ngaahi kehekehe, ka tau matatūtū taha pē ʻi he faingataʻa ʻoku hoko. Ko e ngaahi ngaʻunu kotoa ko ia kāinga, ʻoku ʻikai ke tau ala ʻatā tautolu ai he meʻa fakafelāveʻi kitautolu mo e ʻOtua mo e ngaahi ʻotu. Ka koeʻuhi ʻoku tau fanongo kitautolu he ʻaho ni ki he hanga ʻe Sīsū ʻo fai ʻa e lotu, koeʻuhi ke fakamaʻalaʻala ʻa e fekauʻaki mo e felālāveʻi ʻa e ngaahi sino kehekehe hangē ko kitautolu, ke tau taha pē, ke tau taha pē ʻia Sīsū. He ko e tau taha ai pē ia mo e tau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani. ʻOku tau toe fanongo ʻi he efiafi ni mei he talanoa Luke ʻi he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ʻi he lotu ʻa e tangata ko Paula mo Sailosi. Naʻe iku, pea liliu ai e matāpule sela mo e kau pōpula, ʻo nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e lotu mo e tui. Ko e lotu kāinga, kuo pau ke tui mo ngāue. ʻUhinga ʻa e lotu, tui mo ngāue, ko e meʻa ke tau fai, mo e meʻa ke tuku ʻaupito ʻoua naʻa tau fai. He te ne maumauʻi ʻetau lotu. He ko ʻene ʻosi leva. Ko e tui pē ko ia ʻoku ne hanga ʻo nonoʻo ʻetau falala mo ʻetau ʻamanaki, ke tau lava ʻo fononga ʻaki ʻa e fuʻu māmani faingataʻa, hangē ko ia ʻoku meʻa ki ai ʻi hotau kuonga mo hotau ngaahi ʻaho. ʻOsi atu e leli eni, hoko mai e leli eni, hoko mai meʻa kehekehe. Ka ko e tui ko ia ʻoku tau maʻu ivi ai pea tau maʻu ʻamanaki, ke tau fononga ʻi he kaupoʻuli, pea mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e hala fononga. ʻIkai ko ia pē, ka ko e tui pē ko ia kāinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e mahino, pea mo e maama feʻunga ki he ʻatamai mo e loto ʻo e tangata mo e fefine ko ē ʻoku lotu. Ke ne mahinoʻi ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau feinga ke tau lotu mo tauhi ki ai, ʻoku ʻikai ha poʻuli ia. Pea ʻoku ʻikai ha fakaʻuliʻuli lātā ia ʻi he ʻOtua ko ia. ʻOku fakahaaʻi ʻe he tui ʻa ʻetau falala kakato ki he ʻOtua. Pea ʻoku toki hanga leva ʻe heʻetau lotu ʻo fakamoʻoni ʻa e tui ko ia kāinga. Hangē ko ena ʻoku mamata ki ai ʻaneafi. Ko e masiva ʻoku tahi kehe. Kae fai ngāue pea mo e fatongia ʻo e lotu. ʻIo ʻEiki, ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻoku fumaki ki ai ʻemau ʻamanaki ʻo tatau ai pē. Kāinga, ko ha feituʻu ʻoku ʻi ai ʻetau tui, ʻoku ʻi ai foki mo e lotu. Kia Sīsū ʻi he talanoa ko ē ʻo e efiafi ni mo e pehē ki ai, naʻe lahi ange ʻene ngāueʻi ʻe ia ʻa e lotu ʻi he taimi naʻa ne nofo hifo ai ke akoʻi ʻa e lotu. Ko hono ʻai mahino, taimi ko ē naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke fakamoleki hono taimi ʻoʻona ke toe fehuʻi ko e hā ʻa e lotu. ʻA e meʻa ʻoku pehē ai ē, ʻa e meʻa ʻoku fuʻu lahi ai e tānaki silini, ʻa e meʻa ʻoku fuʻu lahi ai e ngaahi meʻakai. Naʻe ʻikai. Naʻe nofo taha pē ʻa Sīsū ia ke lama ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu. Ke fakahaaʻi ʻi māmani ʻi he kuonga ko ia mo fakahaaʻi mai kiate koe pea mo au. Ko e anga eni hono fai e lotu. ʻO fēfē? Fai fēfē e lotu? ʻO lahilahi ke tau moʻui ʻaki ʻa e lotu. Ko e meʻa ia ʻoku masiva ai hotau kuonga. Lotu pē ia mo haʻu ʻo lotu, kae fakamolemole pē. Meʻa naʻe lau ʻe he hiva Kavalaso. Ko ʻetau lotu pē ia ʻi tahi muʻa, he meʻa ka loto kovi, tāufehiʻa. ʻE ʻai ki hā? ʻE ʻilo fēfē ʻe ha taha ʻa e ʻOtua lahi ʻoku tau lotu ki ai? ʻE tōʻonga kovi ʻoku tau fai. ʻE tokanga ʻa Sīsū ke fakaʻulungaangaʻi ʻa e lotu heʻene tōʻonga moʻui. ʻA Sīsū ʻene nofo ʻana ʻo akoʻi e lotu. Ko e meʻa ʻoku mahino pē mei he talanoa ko eni kimuʻa. Naʻa ne akoʻi ki heʻene kau ako e lotu, ke nau kole ki he ngaahi meʻa mahuʻinga. Ka tau toki lava ʻo taha ʻetau kaungā fononga. Ko e taha ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau kaungā. He kapau ʻe ʻikai ke ʻuluaki feinga ke taha mo Sīsū, taha mo e Tamai, ko e meʻa leva ʻe hoko ko ē ki hoʻo tauhi ho kaungā fononga. Ko e fai pē ha tokoni ki he, ʻo ʻave ha kiʻi sēniti ka tuʻu. ʻA ia ʻaho ia ko e tuʻu hake ki Finetua ē ko ia ko haʻane ngāue ʻoku lava. ʻOku ke talaange koe, siʻi, ko ʻetau ʻave lau moa, tau ʻaho kole utu ia au. Ko hono ʻuhinga kāinga, he ke feinga koe ke ke fakatonu ki ho kaungā fononga. Ka ko e hala ia. Ko e meʻa ko ē, tokoni, tokanga mai ki ai e talanoa ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻetau ʻuluaki taha tautolu mo Sīsū, taha mo e Tamai, ka lava tonu ʻetau feinga taha mo ʻetau kaungā fononga. ʻOku ou fakapapau atu, he ʻikai ke lava ʻe koe. Pea ko e mou meaʻi pē moutolu. Te fai pē kita ia ha tokoni mo ha ʻofa ki ha taha. Ke maʻu ia ha meʻa. Ui. Talamai, fononga mai ʻa Paula ia mo ʻApolosi ʻi he lotu ʻi he ʻaho ʻe taha. Tuku atu ai e fefine, fakalea mahino, puke fakatēvolo. Naʻa na fakahaaʻi e ivi ʻena lotu mo ʻena tui, ʻena hanga ʻo seʻe ki tuʻa e tēvolo pea mei he fefine. Ka koeʻuhi ko e meʻa ko ia, naʻe haha ai kinaua mei he ʻEiki ki he pilīsone taʻefakamaau. Fekau ki he sela, tokangaʻi mavahe ʻo mavale. Pea na holo. ʻI he tuʻa pō pē pō ko ia, ʻoku pehē ʻe he talanoa naʻe hiva fakamālō ki he ʻOtua ʻa Paula ia mo Sailosi. Ko e fai ʻena lotu. Ko hai ʻe fakahū pilīsone pea hiva mo fakamālō? Ka ʻoku pehē ʻe he talanoa naʻe fanongo ki ai e kau pōpula. Siasi, naʻe ʻikai ko ʻena lotu ʻanaua ia koeʻuhi ke hamusi kinaua mei he faingataʻa ʻo e nofo pilīsone. Mole ke mamaʻo. Naʻa na hiva ko e fakaʻilonga ko e fiefia. He ko e lea ʻena hiva ko e fakamālō ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ia kāinga, tali lelei ʻa e tūkunga ʻo ʻena ʻi ai. He naʻa na lotu, pehē ʻe he fakamatala, naʻe meʻite e loto ʻo e siʻi kau pōpula kuo mole ʻena ʻamanaki. Taumuʻa vale ia. Naʻe meʻite hona loto he lotu naʻa na fai. Hiva ko ē naʻa tau toki, tau hiva. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau lotu. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. Kāinga, naʻa na lotu ko ʻena fakamālō ki he ʻOtua hono tuku mai ha taimi pehē. Taimi ko ē naʻe ʻi pilīsone, koeʻuhi ke na lava fakamoʻoni ai ʻena lotu mo ʻena tui. Fai hono tā mo hono haha kinaua, ke ne hanga ʻo taʻofi hona ngutu mei heʻena fakamālō ki he ʻOtua. ʻi he ʻi ai ha taimi pehē ke na kau ai. Hono fakamoʻoni, ke na tui, na lotu, na falala ki he ʻOtua. Taʻahine Sea, fakamālō atu. Ko Tuʻihuo, fakamālō atu he lotu. Mei faifekau, mei taʻahine ko ʻAtu Vavaʻu. ʻOku fakasino e lotu naʻe fai, he fiefia naʻa tau mamata ki ai ʻanenai. Tauʻolunga tangi. ʻOku manumelie ia pē au ia, ʻi sio pē taʻe movete. Ka ko e faʻahinga fakafotunga ia, siasi, ʻoku ne hanga ia ʻo fakamatala mai ʻa e loto ʻoku vēkeveke ʻi he fakamoʻoni ʻa e loto mo e tui ki he ʻOtua. ʻOku fēfē ʻetau kau he lotu mo ʻetau fakamoʻoni, siasi? Taimi faingataʻa pehē ni, hangē ko e taimi ʻetau fononga ʻi ai. ʻIkai ha taha ʻetau siasi ʻe tuʻumālie, faingamālie. Mahalo ko e hoa pē ia ʻa e kau ʻi Tonga. Ka ko e fuʻu taimi faingataʻa pehē ni, ʻosi ia te ui meʻa ke fakataputapui. Ko e taimi ia ʻa e tangata mo e fefine Kalisitiane ʻe fakamanumanu ai e tangata mo e fefine tui mo e falala ki he ʻOtua. ʻIo, ʻa e kau maʻata naʻe pehē, tāmateʻi ʻa e tui. Kāinga, ko e lotu ē ʻo na fiu, ʻo ka teva e fōnise mo e fanga laione, puke hoʻomou lotu pē ʻo na fiu. ʻOku hanga pē ʻe he lotu ia pea mo e tui ʻa e kakai pehē ʻo ngaohi ʻa e toʻatāmaki mo e teleʻa ko ha potu ʻo e fiefiaʻanga mo e ʻOtua. Ko e mafai ʻa e moʻui ʻa e lotu. ʻOku pehē, tō ha fuʻu mofuike, ʻo e talanoa. Hanga pē mofuike ʻo lulu pē ngaahi matapā mataʻahi. Tala mai naʻe ʻoho mo e Sela ki he ʻEletā ke toʻo ʻene moʻui. Fakakaukau ē kuo hola ka ko. Ka naʻe fai ai ʻe Paula ʻa e kiʻi lea mālie ko eni ke anoano melie. Kāinga fanongo. ʻOua naʻa fai ha kovi kiate koe, ʻe mau kei kakato pē. Mahalo kapau naʻa ko ha motuʻa setuata, pe ko ha motuʻa malanga, ko e mate ʻa e Sela kuo pau. Talaʻehai ʻe toe nofo mai setuata ia, pe ko e motuʻa malanga ai ʻe fai ha fakalele. ʻIkai, ʻaki atu ha kaho ha ʻi ha fakalele. ʻOku kehe talanoa ʻa Hoani. Neongo naʻe fakakaukau ʻe Sela ia ʻe laka ange toʻo ʻene moʻui ʻi hano toki ʻilo kuo hola ka kuo pula. Ka kia Paula, ʻoua, ʻoua naʻa fai ha kovi kiate koe. Mau kei maau. Kāinga, ko e meʻa ʻoku ou feinga ke fakamahino, ʻa e tala ʻe he sētesi fungani. Hā pē lēsoni ʻa e lau. Ngāue naʻe fai ʻe Paula ʻi Selusalema. Mo ʻene fakahaofi e moʻui ʻa Sela. Ne hinga tetetete ai ʻi he matāpule ni, ʻo ne pehē, Houʻeiki, ko e hā te u fai kau moʻui? Pea ne talaange, ʻalu ʻo tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū, pea te ke moʻui, ʻa koe mo ho fale. Kāinga, naʻe leʻo lahi ange pea mahino ange ki he motuʻa Sela ia ʻa e moʻoni ʻo e tui mo e lotu ko ē ki he ʻOtua. ʻI hono ngāue ʻe Paula pea mo Sailosi ʻi he misiōneli, ʻi haʻana fāfā leʻo, hano feinga ke malangaʻi ʻa e lotu mo e tui. Mahino ngofua ia naua ia, meʻa ko ē naʻe fai ʻe Paula, naʻa tau talanoa. Naʻe liliu ai ʻa e matāpule Sela ni. Hangē pē ha talanoa ka au, ngana Sela ko. Hangē pē ha talanoa kia au. He ko e tala ʻoku hiki mai ʻo Tuihu mo e fāmili, neongo ʻetau tokosiʻi. Ka naʻe lave mai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki he tōʻonga tauhi lotu naʻa mo fai ʻi Fakalahi. ʻE fai fakaʻu. Mālie ai e moʻui pea mo e fai. Kae liliu e matāpule ni pea mo hono fāmili, ko hono kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Pea ko hono fungani siasi, faʻahinga lotu ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe tāpuakiʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku tau manatu ki he kosipeli ʻi hono fai ʻe Sīsū ʻa e lotu. Ka ʻoku ʻikai ko kinautolu ni pē ʻe tamai, ʻuhinga ki he kau ako. Ka ʻoku kau ai e kole atu ʻe Tamai ke kau foki mo kinautolu ʻe tui pīkitai kiate au, ko e meʻa ʻi heʻena malanga. ʻUhinga ia ki he sela, kau pōpula, ʻe ʻoku ou tui ʻuhinga mai ia kiate kitautolu. Ko e tefitoʻi lea ʻo e fakahohaʻa malanga ni siasi, ko e lotu. Pea mo hono ngāue, ko e lotu ʻoku tau fai. Ko Sīsū mo Paula he talanoa ʻo e vini, ʻoku na fakatokanga ke ngāue e fakakaukau e lotu. Naʻe tangata, ko ʻene lotu, naʻe hiki pē ia ha fuʻu sao, tautau mo lotu. Ko e anga maheni ko ʻene, te u pehē mo e, tau mo lotu, sa tu o mo sa. ʻE ia ia ta. Haʻu ia ko fuoloa ko ui no. Pea, ngāue ia ke fai ʻene lotu. Ko e ui ko maʻu ke taʻotaʻo ia ko momo ke te tuku hake. Mei ko pehē ʻene lotu. ʻEiki, ko ena pē ʻoku tautau mai, ʻēmeni. Ko e fakatātā mahino ia kai, ʻo e lotu ʻoku tau fai ko ē. Ko e meʻa ki ai. ʻO ngaahi fakaʻosi. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. He ko e meʻa ia ʻoku tau lotu ai pē, kae moveuveu pē. Ko e fakatamulu e lotu. Hoko eni e lotu ia. Hangē ko e meʻa ia ʻoku mahu koa. Tuku e fuʻu loloa ia, ʻe ke mei te mei fanongo taha. ʻOku ui ia ko e fakatamulu. Ka ko e, ʻo pē ia ʻoku hoko hotau tonga. Hoko pē lotu ia ko ʻetau pānge ia ko kalama ke tau ʻoku leo. Mau ai tau fiefia. Ke tau laki atu ai mo ha kakai foʻou. Tau mou pē ai kāinga mo fakapuipui, ʻetau fai pehē e lotu. ʻE mole ai meiate kitautolu ʻa e uho tefito ʻo ʻetau kau he meʻa ko e lotu. Pea ko e uho ko ia ʻetau feinga, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui, ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie. Fakafetaulaki kia koe. Pea mo e kelesi ʻo e Siasi. Ko e meʻa ʻe ʻilo ai kitautolu. Ko e meʻa ke tau ʻilo ai meʻa ke fai. Ko e meʻa ke tau ʻilo ai meʻa ke tuku. Maumau taimi he lotu. Koeʻuhi ka tau lava hoko taha. ʻA kitautolu kehekehe, fāmili kehekehe, hingoa kehekehe. Ka tau lava taha mei he ʻafio mai ʻa e Tamai Fakahēvani. ʻOku ʻiloa pea ʻoku pehē ʻa e ʻofa ʻa e tamai mo e faʻē ʻi he toe ʻofa ha meʻa moʻui ʻi māmani. ʻIkai ha meʻa moʻui ʻe laka mei he ʻofa. He ʻofa ʻa e tamai mo e ʻofa ʻa e faʻē. Ka kuo tau fanongo siasi he lotu ʻi he efiafi ni, ka mo e tā sīpinga ʻa Sīsū maʻa ʻene kau ako. ʻOku fakamāfana, he ʻoku loloto. Pea ʻoku mohu ʻamanaki. ʻĒmeni. Kanoni ʻaki e kau ʻa Sīsū. Ke ngāueʻi maʻu pē ʻene lotu. Ke ʻuhi ke fakahā mai kia koe, pea mo au, ʻa ʻene fie taha mo e Tamai. Ko e lotu. ʻIkai, ʻoku tuʻu mālōlō, ʻo fai ke fakavavevave. Tamai mo e faʻē, kuo ʻosi mālohi noa pē ngaahi akonaki ia mo fai ʻi ʻapi. Ka ko e mamata atu ko ē ʻa e fānau, ʻoku hoʻata atu Kiate kimoua hono feʻofaʻaki ʻa e melino, ʻa e faitotonu mo e angamaʻa. ʻA ia ʻoku mou taukaveʻi hoʻomou nofo ʻi ʻapi. ʻOku ou tui ko ʻene lava ia, pea mo ʻene kakato ia, pea ko ʻene maʻumaʻuluta ia e nofo ʻa e fāmili. ʻE Sīsū ʻi he talanoa ʻo e fefine, naʻa ne feinga maʻu pē ke tokua fakaʻaliʻali ʻene taha mo e Tamai. Koeʻuhi ke fakasīpingaʻaki ia e laumālie ʻo e taha ko ē ʻoku ne finangalo ki ai. ʻE siʻisiʻi pē hoʻo faʻa akonaki au ngaahi faʻē. He ʻoku leʻo lahi ange hoʻo faʻa, hoʻo ʻulungaanga fakamelino ʻa kimoua, mo hoʻo ʻulungaanga faitotonu, mo hoʻo ʻulungaanga fefalalaʻaki, mo hoʻo ʻulungaanga feʻofaʻaki, ʻi haʻamo fuʻu akonaki lōloa ʻe fai. Palopalema ia ʻa e kuonga ni. Ko e lahi lea. Fuʻu lahi ʻetau lea, kae siʻisiʻi ʻetau ngāue ʻi he fakahaaʻi meʻa ʻetau lea. Kau Kalisitiane, naʻe ʻilo ʻe Paula mo Sailosi e ngaahi faingataʻa ʻo talanoa ʻo tau fanongo ki ai. Koeʻuhi ko ʻenau misi ki he laumālie ʻo e taha mo e ʻEiki. Fai tuʻutuʻuni e ʻuhinga ko ia pea naʻa fiemālie ke tali e tuʻunga. Kehe pē ke maʻu melino ai mo e ʻOtua. ʻIkai ko ia pē ka ke hoko foki ʻena moʻui ko ha tā sīpinga lelei ki he kau sela mo e kau pōpula. Taimi lahi, faʻa hoko ha faingataʻa ʻi he nofo ʻi ʻapi. ʻI he vā ʻo e husepāniti mo e uaifi. Pe ko e vā ʻo e mātuʻa mo e fānau. Ka naʻe hangē ha lolo naʻe lilingi ki ha taha ʻi hoʻo siasi, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he matāpule sela, ʻa e kiʻi lea ko eni naʻe fai ʻe Paula. ʻOua naʻa ke fai ha kovi kiate koe. Te mau kei kakato pē. Siʻi ngaahi faʻē, ko e lea ia ʻoku ne hanga ʻo lolo e hama ʻo e fakakaikaila ʻa e husepāniti. Tangataʻeiki, fakamolemole ā. Tuku ā hoʻo ʻita pehē ʻe ko au eni mo hoʻo fānau, mau kei kakato pē ke fakaongoongo atu. ʻOua muʻa siʻi ngaahi faʻē, te ke sio ki hoʻo tonuhia, he ʻoku lahilahi atu pē faʻa tonuhia e ngaahi faʻē. ʻOua naʻa ke sio ki hoʻo tonuhia, he kuo ʻosi ʻafio pē ia ʻe he ʻOtua hoʻo tonuhia. He mei he ʻOtua, ʻe ne solova hono palopalema ʻi he founga meʻa. Ka ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua ʻi he fakahohaʻa maʻunga ni, ʻi he ʻulungaanga fakatohitapu. Siʻi ngaahi faʻē, hoʻo fakaongoongo ki he ʻulu e fāmili he anga vaivai mo tama fuʻu. Kole ke mamaʻo ko haʻo feinga ke fakangatangata hoʻo ngaahi totonu ke aleaʻi e ngaahi meʻa e fāmili. Kole ke mamaʻo. Tokanga e fakahohaʻa ni ia, ʻa e founga te ke malava ai ʻe koe faʻē ke ʻomi melino, ʻomi nonga maʻa e fāmili, ʻomi nonga, ʻomi melino maʻa e siasi. Mo e sōsaieti tau fekau. Ka hili ia, ko e toki talanoa ʻi he funga melino, ʻi he fiefia. Pea mo e husepāniti. Kāinga Kalisitiane, ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e tui, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. ʻA e feituʻu ʻoku lahi ai ʻa e ʻofa, ʻoku hā ai ʻa e melino. ʻA e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e melino, ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e feituʻu ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ha ngoue ʻuhinga ʻo lahi e tāpuaki. Hello. Siasi, ko e taimi ʻoku fuʻu māmālie ia kiate kinautolu ʻoku fiu he tatai. Taimi ʻoku fuʻu ngaholo ia pea vave kiate kinautolu ʻoku mate he manavahē. ʻIo, ko e taimi ʻoku fuʻu māʻulalo ia kiate, pea ko e taimi ʻoku mātuʻaki nounou ia kiate kinautolu ʻoku fiefia. Ka ko kinautolu ʻoku ʻofa, ʻOku ʻikai ke lau tūkunga ia. Ko e taimi ʻoku taʻengata ia. Tuku ke fakamāʻopoʻopo muʻa e kiʻi malanga ni, e kiʻi fakakaukau. ʻOku ou kole fakamolemole. ʻI ai ha tangata ʻuliʻuli, vahefonua ʻe taha ʻi ʻAfilika. Hiki atu ʻene faifekau foʻou. Ko e meʻa naʻe fai hono fakakinaʻi pē ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ngaahi fiemaʻu pē ʻaʻana. ʻAho ʻe taha, tuʻu atu. ʻO maʻu hake kātaki ʻa e ʻEiki ʻa e lea, matāpule. Talu e piki mai mo fakafiufiuʻi. Mo feinga ke fai pē meʻa kotoa ʻoku ke holi ke fai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ongo taha kiate au. Teʻeki tuʻo taha ke ke fakamālō mai pea mālō faifekau. Pea ʻalu e matāpule, ʻi he pē taha, ʻe tuki atu. Fakaava mai matapā, fakalaini atu e ngaahi fuʻu sākete, fonu he sia inu, ko e tapolo. Fua ia kau kehe. Tangutu hifo e matāpule ʻo lea ange. Tangataʻeiki, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ke moʻoni, talu hoʻo hiki mai mo fakakinaʻi. ʻE ʻikai ke u fakamālō atu. Ka ko e meʻa kotoa tangataʻeiki homau fonua ni. ʻOku ʻikai ke mau fakamālō atu homau ngutu. Ka mau fakamālō atu pē homau ngutu. Kāingalotu, Siasi ʻo Noloutu. Ko e mohenga ia ʻoku fatufatu ai, pea ʻoku fakamakafu māfana ai ʻetau fekauʻaki mo hotau ʻOtua, mo hotau kaungā fononga. Kapau ʻoku tau fakafeangai māʻoniʻoni ʻetau ʻOtua he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. He ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē naʻe fekau mai ʻa Sīsū ki he tafaʻaki. Ko ʻetau moʻui maʻa, ko ʻetau moʻui māʻoniʻoni, tautolu kakai tui mo falala kia Sīsū Kalaisi. Meʻa ia ʻe ʻilo ai ʻe māmani naʻe hoko mai ʻa Sīsū mei he Tamai ke fakamāʻopoʻopo kitautolu, fononga mo ia ki he ʻapi ʻoku teu ʻe he Tamai maʻa e kakai ʻoku tui pea loto kiate ia. Pea ko ʻetau taimi lotu, ko ʻetau maʻu taimi ke moʻui. Ko ʻetau lotu ʻi he founga totonu ʻo e lotu, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai. Ke tau fakakātaki ʻa e kolosi. Ke tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki. Ke tau fai ia ʻi heʻetau mamahi. Ke tau lotu fai maʻu pē ʻo nau vaivai. Mālō. Mo ka tau meʻa hake ka tau hifo atu ʻi he 140 ʻo e himi. 140. Mo ka tau meʻa hake ka tau hifo. Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai, ke nau lotu fai maʻu pē ʻo ʻanatu. Ke tau fai hangē ko ʻene fekau. Ke tau lotu fai maʻu pē ʻo ʻanatu. Kuo fekau ʻa Sīsū. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu. ʻIo. ʻO hangē ko e loto ʻo e fili lahi. Mālō. Ka tau tuku ki he hala. ʻIo. Hala. ʻIo. Pea lotu fai maʻu pē ʻo nau vaivai. Mālō. ʻOua naʻa fakamamahi, ke tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Ke tau fakataki e ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Taʻengata ʻi ʻAfiona. Ko e Tamai Fakahēvani ʻo e ʻunivēsi ko eni, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. ʻA e ʻAfiona, ko e taha pea mo ho ʻAlo ko Sīsū. Pea naʻe ʻikai ke finangalo ke hifo ki māmani, ke hoko ʻene moʻui ko e Lami Taʻeneli, ko e taʻeʻila, ʻo ne pekia ke fakamolemoleʻi ʻa e angahala ʻa māmani. Ka ko e Sāpate ko eni, mau kau fakataha ʻi he fakamanatu ʻo e hāʻele hake ʻo e ʻAlo. Kae tuku ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko e taukapo, ke hoko ko e faiako pea mo e fakamanatu kiate kimautolu. Ko koe mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taha tofu pē. Fakafetaʻi ai ʻemau moʻui ko ia ʻoku fakasīpinga mai ai ʻa e ʻAfiona. Pea mo e akonaki pea mo e lotu ʻoku fai maʻa māmani kātoa. Ke mau taha hangē ko e taha ho ʻAlo pea mo e Tamai. Mau fiefia mo fakafetaʻi ai, ko ia ko e taha ko ia ʻoku fakafōtunga ai ʻa e talangofua ho ʻAlo. ʻE tuku ʻa langi pea mo hono masani, ka ne hifo ʻo kilala hake ʻa māmani, ke hoko kimautolu ko e fānau ʻohi ʻa e ʻAfiona. ʻAho ko eni, ko e ʻaho ʻo e fiefia pea mo e fakafetaʻi. Fai mai ʻa e fononga ʻi he kamataʻanga ʻo e nima ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni pea mau aʻu mai ki he Sāpate fakaʻosi. Kei fongafonga ola pē ʻa e funga vaka ʻo e siasi. Laumālie lelei pē ʻa e ʻEiki ʻetau tuʻunga ʻa e maha fānau houʻeiki. Lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā ʻa Fituʻi Huo mo Fale Matāpule. Fakafetaʻi ho sēvāniti ka ko e sētuata ʻo e siasi. Fai fatongia ʻi he tuʻuaki ʻa e kosipeli pea mo e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Lelei pē kae ʻumaʻā hono ʻao mo hono loto fale. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē siʻi kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Mo e faifekau, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē fita ʻo e siasi. Pehē ki he talavou mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻoku mau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui he ko koe ʻoku pule ʻaonga. ʻOku mau kei fakateunga ʻaki kimautolu neongo ʻemau ʻalu mo foki. Ka ʻoku ke finangalo kiate kimautolu ʻa e fakaʻosinga ʻo e māhina ko ē. Ka moʻoni pē hono uki kimautolu ke mau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa tuku. Ko e hala pē ia mo e founga te mau ʻinasi ai he tāpuaki ʻa e ʻAfiona pea fai ai homau fakamolemole. Mau lea ke mau fakafetaʻi ko e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai, ka mau ʻilo ko ʻemau fakafeangai ʻoku fehangahangai pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Kae tuku pē ke mau fuofua foaki atu ʻemau kole fakamolemole mo vete atu ʻemau ngaahi angahala. Fakamolemoleʻi ange kimautolu, kae tuku pē muʻa ke ke fanongoa ʻa e leʻo ʻo e kau vaivai pea mo e kau angahala. He lotu he fai ʻaki ʻa e tui pea mo e falala, ʻe kei tuʻu maʻu hoʻo ngaahi palōmesi mo e ʻaloʻofa pea mo hoʻo meesi. ʻAho ko eni ʻOtua, ʻoku mau kau fakataha ʻi Saione ʻo malangaʻi ʻa e folofola, he ʻoku mau ʻilo ko e lea ʻoku moʻoni, ko e lea ʻoku moʻui. Ko ia ʻoku fai homau fakalotolahi pea fai homau tataki, neongo ʻemau fononga ʻi he toafa ʻoku malu ʻaki mai ai ʻa mate. Fakafetaʻi ko e akonaki kuo fai mei moʻunga. Ko ʻemau lotu, ʻoku lotu pea mo ngāue. Taimi lahi ʻoku mau lea pē ko e kau Kalisitiane kimautolu pea fai ʻemau lotu. Ka ʻoku ʻikai ke fakahā ia heʻemau tōʻonga moʻui. Ka toe uki kimautolu he ʻaho ko eni. Hangē ko e tala hoʻo ʻaposetolo. Kapau te mau tui kae ʻikai ke ngāue, pea ʻoku ʻikai ke ola ia, pea ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Kae fakafetaʻi ʻe ʻOtua, neongo ko e pō eni naʻe teuaki ai ʻa e lavaki ʻa e ʻAfiona, naʻa ke pekia ʻi he kolosi, ka ʻoku ke kei ʻofa mai pē ki māmani. ʻOku ke lotua pea hūfia hoʻo kau ako pea mo kinautolu kotoa pē ʻe tui pīkitai ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke mau tali ʻa e akonaki kuo fai hoʻo sētuata. Hoko ia ko e makatuʻunga ʻo ʻemau fononga. Fai ai homau fakalotolahi, tūhulu homau hala, ʻe fai ai ʻemau fononga ʻi he vaeuaʻanga mālie ʻo e taʻu ko ē. ʻE ʻaonga pē ʻa e malanga pea mo e tūtuuʻi, kapau te mau tongi ʻaki homau loto, ʻe mau ngāue fakatatau ki ai, ʻi heʻemau tui fakataha, ʻi heʻemau lotu ki he ʻAfiona, pea mau tui falala kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakaivia mo fakakakato kimautolu. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua he maʻu koloa. Fakafetaʻi he malanga kuo mau kau fakataha he ʻaho ko ē. Ke fai tāpuekina ia fakataha mo e tokoni sētuata kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Nouki. Mau meʻite pē ʻaneafi pea mo e fiefia mo e fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻAfiona ʻo fai homau fakakakato. He ʻaho ko eni, neongo hangē ko e talanoa fakahua ʻa e ngaahi faʻē, naʻa felāngaaki ʻi he tauʻolunga pea mo e faiva. Ka ʻoku tuʻu honau loto ke mau kau fakataha ʻi Saione he fakafetaʻi ki he ʻAfiona, he ka taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻikai te mau aʻusia ʻa e fiefia ko ia. Pea fakahā mai ai ko e fiefia ia ʻa e kakai ʻoku lotu pea tui falala ki he ʻAfiona. Fakahā ia ko e kakai Kalisitiane, ko e feohiʻanga ʻi he sino hā mai ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻoku ʻikai ke kākākunga ʻemau foaki, ka ʻoku ʻi ai pē ke tāpuaki ʻa e feohiʻanga ko ia. He ʻaho ko eni mau kei kau fakataha pē ʻi he fakamālōʻia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua ʻo fai tāpuekina siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi mau kau fakataha he ʻaho ko eni. Fakaʻosinga e māhina ko eni, tuku ke fakakakato pē ngaahi fakaʻamu kotoa pē, pea mo e ʻamanaki lelei ki he māhina ʻo e vaeuaʻanga ia ʻo e taʻu. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻoku ʻi ai ko e ngaahi lelei, ko e ngaahi tāpuaki. ʻOku ʻinasi ai ʻemau fānau ako, fakaikuna e faʻahitaʻu ako ko ē. Mau kole pē ʻOtua ke kei hokohoko mai pē hoʻo tāpuaki ʻemau fānau, ʻoku ʻi ai ko e kahaʻu ʻo e fāmili pea mo e siasi. Mau hanga atu ʻOtua ko ia, ko e hoa ʻo e faifekau pea mo e kiʻi fānau teuaki ʻa e folau atu. ʻE Semi, ʻe feʻao pea mo kinautolu, ʻoku ʻi ai ko e foki ki ʻapi, ke feʻiloaki pea mo e husepāniti pea mo e ngaahi fatongia. Tau e taʻu ʻe ua mālō pea mo e māvae, kae fakafetaʻi ko e foki moʻui. Mau kole pē ke feʻao ʻa e ʻAfiona. ʻA kinautolu faingataʻaʻia fakasino, ke ala mai ho nima māfimafi. Fai fakamoʻui kinautolu. ʻE tuku ke mau lotu atu pē mei Nouki. Mau ʻilo mai ʻa e ivi pea mo e mafai ʻo e lotu. Fai ʻaki he tui pea mo e falala ki he ʻAfiona. ʻA kinautolu kei nofo ʻi he poʻuli ʻo e māmani ko ē. Mau mamata pē televīsone pea mo e ngaahi ongoongo. Siʻi fānau, kae ʻumaʻā kinautolu. ʻIkai ha ʻamanaki, ʻikai kau fakataha pea mo e mātuʻa he ngaahi ʻaho ko ē. Ko e hoko mai ʻa e fili pea mo Sētane. Ka mau ʻilo ʻe ʻOtua ko ai ʻa e ʻOtua moʻui pea ʻoku tuʻu ai ʻemau ʻamanaki. ʻA e nonga pea mo e fiemālie ki siʻi ngaahi fāmili, kuo hoko mai e ngaahi fakatamaki. Ko ʻenau fānau mole ai moʻui. Kae ʻumaʻā e ngaahi potu siasi mo e ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻAho ʻapongipongi fakaʻilonga e puleʻanga ko eni. ʻA kinautolu naʻe fakamoʻoni ke nau tuʻu ʻi he laine ʻi he sōtia, ko ia ko e fakamelino. Pea mo e tauhi ʻo e totonu, pea mo e maau, pea mo e melino ʻo e puleʻanga pea mo māmani. Tuku pē ʻOtua ke mau kau fakataha ʻi he fakamālō, ko ia ko kinautolu naʻe foaki moʻui ke hoko ko e kau sōtia, ke tau maʻa e fonua, pea maluʻi ʻa e melino ʻa ia naʻa ke ngaohi ʻa māmani ko eni. Ko ia kuo hoko mai ʻa e angahala pea mo e fili ʻa e tangata fakatauʻatāina. Mau aʻu ai ki he ngaahi tuʻunga pehē ni. Kuo aʻu pē ki he funga vaka ʻo e siasi. ʻA e hū ki ai ʻa Sētane pea mo e fili. Ko ia ke fakaʻauha e kakai tui ki he ʻAfiona. Mau kole ʻOtua ke mau kei tuʻu fakamakatuʻu ʻi he folofola, ko ia e maama ke ne tūhulu kimautolu. Ko ia te ne hanga ʻo fakaʻilo kiate kimautolu ʻa e moʻoni pea mo e totonu. Naʻa mo e kakai Kalisitiane pea mo e kau taki lotu. Ke ʻoua muʻa ʻe ʻOtua naʻa mau tō ngofua he ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi meʻa matelie ʻo e māmani ko eni. Tuku ke mau kei tuʻu maʻu ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ke mau fou ai. Ke mau kei maʻu ivi maʻu kelesi pē ke fai ʻaki ʻa e lotu ʻi he kiʻi potu siasi ko eni. Ke ʻilo ke hoko ai ko ha ngaahi maama ke tūhulu atu ai homau ngaahi loto fale, homau ngaahi fāmili. Pehē pē ki ha taha te mau kau fakataha ʻi he kei tufaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Ko e talanoa ia ʻa e tohi Fakahā ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakapapau kuo pau ke hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea ko e hāʻele ko ia ʻe kehe ia mei he ʻaho naʻe ʻaloʻi ai. Ko e ʻaho pē ʻo e fakamaau kinautolu naʻe lotu, pea tui falala, pea tali ʻa Sīsū Kalaisi lotu. ʻEiki, hā mai, fofonga mai. Tuku pē ke pehē ʻa e kiʻi lotu ʻoku mau fai he potungāue ko eni. Hangē ha ngoue ʻuheina ke lahi hono tāpuaki. Mau fakafetaʻi ʻOtua ko ia ko e tamaioʻeiki. Mo e kei maʻu ivi mo maʻu mālohi. Ke loto toʻa ke fai ʻa e ngaahi fatongia ko e husepāniti, ko e taki e fāmili. ʻOku kei loto toʻa pē ke hoko ko e tangata malanga, ka ko e sētuata ki he kiʻi potu siasi. ʻA e talaloto māfana. Ko mau fakamoʻoni tā ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona he potu kotoa pē. ʻO hangē ko e talanoa ʻoku fai, mau fakafetaʻi pē ʻEiki. He naʻa ke ʻi ai pē. Naʻa ke ʻafioʻi ʻo hoko ko e husepāniti ki he uaifi, ko e tamai ki he fānau. Pea mo e ngāue pea mo e lotu ʻoku fai ʻe ʻikai tō noa ia. Naʻa ke fakahaofi pē ia mei he ngutu ʻo e meʻa fana. Hā ʻe ʻOtua mau toe holomui, pea mau loto siʻi. Ko e ʻOtua ʻoku mau feʻao mo koe ʻi he potu kotoa pē. ʻE tāpuekina ia pea mo e fatongia ʻoku fai ʻi he fāmili kae ʻumaʻā ko e sētuata. Fataki ai ʻa e ngaahi fatongia ʻa e siasi. Uaifi kae ʻumaʻā e fānau. ʻIkai ke puli ha meʻa he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. ʻI he feinga ki he fānau pea mo e kahaʻu, pea mo e pukepuke ʻa e fufula ʻo e lotu. Ko e meʻa pē ia ʻoku mau moʻui ai, pea tuʻu ai ʻemau ʻamanaki. Fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā e hoa pea mo e ngaahi tofiʻa kuo foaki ki hona ngaahi. Pea ʻoku nau ʻi he ngaahi potu kehekehe. Ka ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hanga ʻo tauhi kinautolu pē pea potu ki ai. ʻI he fetaiaki pē ʻi he lotu pea mo e tui falala ki he ʻAfiona. Fakakakato ʻe ʻOtua e ngaahi fatongia ʻo e Sāpate ko eni. Pea tuku pē ke kei langaʻia ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau lotu pea mo e tui. Ngaahi fofonga mai ʻa e ʻOtua, ʻi he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni, fakaʻosi pea mo e māhina, mo e ʻamanaki lelei ki he ʻaho ʻe taki muʻa ʻa e ʻAfiona ka mau kei muimui atu. Ko e ngaahi tāpuaki eni ʻi he huafa pē taha ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fakaʻofoʻofa ia ʻi he faifekau, kae ʻumaʻā e siasi ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tani. Kaeʻumaʻā e Sikalasi Kaitani. ʻA ia ko ʻeku lave, ʻe tō ʻalahi ʻa e malanga ʻi he ʻaho ʻaneafi. ʻOku toe kiʻi kenikeni pē au ia ke ʻaonga he naʻe talatala mai he kau malanga ko eni he māhina ʻe taha kuo ʻosi. Ko e moʻua ʻa e loto mo e talamai ʻaho kotoa pē. Te feinga pē ke fakakakato. Naʻe lava pē ʻo malanga ko eni. Moʻoni pē, ʻahua mai ʻa Tani, sai, ka feinga pē ʻa. Naʻe lava pē ʻe kau fakakakato ko eni ʻa e fakamālō atu. ʻAneafi, tau tui ni ʻa langilangiʻia e ʻEiki ʻi he tau fakalotu. Foaki hoʻomou paʻanga, hoʻomou matavela he meʻa tokoni. Tau tui, ʻoku tau ne tau fiefia ʻo tautolu, ka fiefia ia, malimali mai ʻa e fofonga. Tui ʻi he ngāue.